Kardom Don Marley Nili channel kelang arado an phanta happy Deepavali lasi koson no Don Marley nang litum ke pati hai chekai don ik etloma jo nili ke arnam chardom et pen non si pati hai chekai don bomlang lasi jujitik an nang lang don ik bom tha to tang te video le lang don